Kami support hanggang yun. Rights Day pulo lage 1948 ningkan 10 December ni Paris pen UN General Assembly hin pen sipang dak ponlo lasi pining 2023 ningkan just semet la bangso Human Rights Day Katalon at hima bang dalahen lo je freedom, equality and justice for all busi at hima bang e bipon lo lasi pinili tum dak ASDC West Karbi Anglong District Committee hin pen la bangso Human Rights Day Katalon dun ponang kok alam phe bang la hen lo janili tum pini chimat halo janili tuma right sa bang ke nang violate lo sike chengsi nili tum puji bang la hen lo nili ke jongila bang ke government of India violated our rights by denying 244A of the constitution la ke nili tum bharat sarkar phan isi pulo janili tum phan aron dovek sitame 244A nang pipedet la bang ke nili tuma khei ke rengji phan inglong so khei ke rengji phan la ke nili tuma ron aphan aja kong phan bharat sarkar bank karkan lo lapen ke hini re tum ki puthui bang la hello je government of Assam violated our rights by hijacking the powers and functions of Karbi Anglong Autonomous Council nitum puthui bang la hello je litum 1951 lapen adun thu ASDC KSA KNC tum chesong si 1995 ningkan nitum pima department from cap executive lapen legislative of power kachiwantang council long laso power and functions itame pini bangke Assam Sarkar tum hijack pondet lo mane inghu pondet si ladak ni tuma khe kachilana ji longri kachirai kom ji phan ko pima ke claim un executive legislative powers itame pini bangke Assam Sarkar tum pondet lata nili tum bangke pini Human Rights Day Katalon pen mas Assam Sarkar phan pulo jela kani tuma rights Assam Sarkar tum violate lo ke thomni tum puthu bangke la henlo je BJP led Karbi Anglong Autonomous Council violated our rights by order non Karbi Anglong Autonomous Council Review 1908 oblique 2023 oblique 252 dated 25 June 2023 la ili tum kadu kaweta chini je Karbi khaya che thebong ke chengsi ili tum hompoti ta longle henlo la pen ke kiju da hompoti ta tum ke longle henlo longle pen Karbi khe ke daka pachika un elu sita no la bangso 25 June ni Karbi Anglong Autonomous Council pen kewan akimi along le arona bang ke la ke longle pen Karbi khe phan thak dak si Karbi Anglong long mat Karbi khe phan refugee kapaman de ji abidi lang no lo potsi la bangso Autonomous Council pen kewan land policy sita me la bangke nili tuma rights bange violate lo pusi nili tuma hin pen jong pon lo la si pini pir the dang la bangso Human Rights Day Katalon arni nili tum ning duk chipek lang lo la pen Karbi Anglong Autonomous Council Assam Sarkar la pen ke Bharat Sarkar phasa mini tum isi appeal lo la bange nili tuma rights bang alang tum violate le den nang ji nang PP pe den nang ji la pen Karbi Anglong along ke do east west arat phandali tum kachini ri bang la lo je emithang along ri along emithang akhe kereng ji aja kong kachi hang long bang ke kaduk kavita ang diang don nili tum kachi song hong tam long arjabra pet nang ji pusi pini la bangso Human Rights Day Katalon arni pe nili tum isi chuning ri pon lo han lo kardom